hi xivoni na vusiku xi ta xi ta ku hi hakeleni. Van'wana no tilati va ri u hlangane na homu kun'wani hala ku wa yi khayima u hala tsongo na homu yi vulavula he wena i le ku vuyeni la homu yi vulavula hi nhloko u ri wa yi khayima u ri hi yane yena u yisa hala kasi munhu va lo pfuna leswo famba mpfula vanhu jets it's not good. Mi ri ni fila ni fangi mi famba mi ni pfula lawa ni ncini swona swilo hina hi ri a hi hanyeni phela he cd mina phela ni right ni ri president ya timisa ni lavi munhu a fa. I don't want a person to die. Na swi tiva ku ri ta hundza misaveni a hi hundzeni emisaveni 120 125 years hi nga yi hanya loko a ni ri n'wina mi nga joleki na n'wina mi nga joleki mi ta fa. No vula ku ri vanhu va xava ku jola va ku hayi he mina he ku na vuvabyi ku na yini hi a hi hanyeni mara u nga tshuki ku dlaya u nga tshuki ku pfinya u nga tshuki ku yivela munhu n'wi tshikeli u hanya na ku hava munhu loyi a nga hlupheka munhu loyi a nga hlupheki i munhu loyi a nga hava mavoko na milenge a ni ri u to rhwariwa yisiwa le wena u ri na milenge hi leti 350 va ri mi ta ti kuma until you die. A swi kahle leswi 350 a wu ta yi kuma kwini mbuyangwana. Va swi vonile ku nge hanyi. Hi lamaya ma-Israyeli hala va le ku dlayeni ka vanhu va byela ku ri hina ma-Israyeli hi hina vana va Xikwembu i ncini swilo sweswo vana va Xikwembu mina ni munhu wa A swa ha Xikwembu mina khatiwi. ni n'wana ndhindhazi na n'wafamandla ni n'wana Xikwembu mina Xikwembu no xikhongela ni munhu wa Xikwembu ya mina ni munhu wa Xikwembu se ni ta katsa ku ri Xikwembu i papa ni n'wi tivi ku ri Xikwembu papa kumbe mhani mina ni tiva mhana mina loyi a nga ni tisa laha misaveni oro iwe a zwi zwone ya ende n'wina jets xin'wana hi lexiwani na swi tiva n'wina genge leyiwani mi tekatekaka sweswi mina macimbanyana. Hi loyi ale. U twa munhu a ku "Ah, wena Golden u tekile 3 months ya hina kasi a wu endli swona na." Phela mi nga rivali ku ri vana lavawani a va tlhavi ti-injection a va tlhavi ti-injection yi teka 3 years ku vuyelela laya famba na yena u karhi u n'wi fayetela. A mina ni bi 1 month ri khoma u lo nkuma a ri na like wa swi vona. Se mina loko ni tshame na n'wansati ni n'wi teka ni za ni heta lembe u twa va ku a nga endli swona lowa ni wa latela hansi wa hanya ni nga vana lava vabya swin'wana matandza ya vona a ya ha khomakhomi kahle mhaka ya tiphilisi leyi. Eish. Hala mi tlhela mi va sasekisi siteti n'wi xavela swakudya va n'wi xavela minwala minwala leyi navusiku ku tlhavetela hi yona phela hali misisi ya tihanci yale yi fika laha. Eish. A ku phuvumeta hi yona hala va torile a vanhu lavawani mani hayi. Eish. Hi ta swi kota hina ho xava xisakani xa marhumbu ku hi lama se to va swilo sweswo dyiwa ku ya mahlweni mahala ku famba mi cincacincana he fo mi tshika leswo famba mi vonelana phela loko u tshika loyi u ku voneli makende ya wena u ya ka luya a ku vonela nyuku wa wena u ya ka luya a ku vonela mbolo ya wena ku a wu na nchumu laya yi omelela ka yena luya Xikwembu xi ta za xi hlamula xi mi nyika n'wana wena wa cincacincana. Mina ni vulavula na genge leya youth a ni vulavuli na n'wina vatswatsi ma ni khomela n'wina mi ni vatswatsi ni vulavula na swinyopanyopani leswi hikuza swi teka loyi xi tshika loyi xi teka loyi xi tshika loyi hi a hi ali jansi ti-crash ti tele a hi endleni vanhu no vula ku ri hina hi nga endleki vana na n'wina va ti-crash mi nga yi zondi hikuza se loko mi hindza laya awani n'wana u ta kuma u ri phela va ti-crash va kwata loko va vona youth yi tshamisiwa na ku yi xeweta va ha mi xeweti loko. Ku xeweta va hayi mani, ku xota n'wana, ku xota maleri. Njhani ku za na lava vana va n'wina va vanhwanyani va na tilupu, van'wani va tirhisa injection, van'wani tiphilisi, se hi ta swi kota hina. Eish. Mi dlaya ntumbuluko wa Xikwembu. Hi u teka n'wana wa wena wa nhwanyana u n'wi yisa xibedhlele or n'wi pfaleni, u tshama vona homu yi pfariwa ya xisati, u lava ku ri yi endliwa, u ta kuma swirholani ku ri u ta xava. Se munhu ke n'wi tshikeni, tata tiko jet, please. Ni vulavula na genge leyi, ni vulavula na n'wina vatswatsi, mi nga ni langutisi ku vava, kuza na swi tiva ku ri se mi ta sungula mu ku hayi hayi hayi, hey wena u hleleni umntwana, hey hey 4 years, hey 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 awuyezi wena, va ta ku dlaya boy. Eve wena u yima la ka disi, ha se xa mina xi na 6 months la ndzeni, ha teka Xikwembu. Se ni kombisile. A endle leswiya swa khale leswiya swa ku loko mi nghena mi ri vambirhi, mi huma mi ri vanharhu. Swi ta endleka njhani mi karhi mi dya tiphilisi? Na wena hala u yuza hi rini mi karhi mi tirhisa condom? Phela condom ya pfala tiso laha. A ni ri moya wa wena wu tala laha ndzeni. Vanhu lava nyovaka hi condom va kula marhaku. Ende lava tirhisaka condom va endla 4 5 va tsanana. Eish. Mi ta khoma vuvabyi bya condom. 10 years, 5 years. Na twa munhu va ku ha Jovicho se uvabya u khomi hi condom. Jovicho ku vabya condom. Swi ya kona. Phela ni tshama ni kandziya yin'wana, na ha rhandza ku ta hi laha. Mina ni ri i baloni, kasi ha ku na xilo ndzeni. Loko ni ku ka, no twa pe. Loko ni ku tsarumo ngati, ni vona xihambano, ni ku ni dlayi munhu. Kasi ha mina ni nga n'wi dlayi, leswi wa ti-condom, ma xixitela, mi tlhela mi yi lahlela le, mi dlaya vana vangani. Xikwembu xa kwata, gents. A hi cheleni andzeni. He? Na munhu loyiwani u dlaya nsati, u dlaya na n'wana, u ya kuma yini? Hi luya n'wansati hala u na n'wanuna, u nga n'wi dlayi, wo vitanani kwani? Mina ni koxa nchumu, u na n'wanuna munhu loyi, ni n'wi kume a ri na n'wanuna, se n'wina ma dlaya manjhe. Mara ku sungula wena u n'wi nyiki khwiri, wa hala ku kunda futhi a wu kuli. Famba mi tlela na vavasati va vavasati va vavanuna van'wana, a mi kuli. Famba mi khomiwa hi mavabyi, a mi kuli.